Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah ataupun bacaan daripada kitab Fiqh Islam Mazhab Syafi'i, syarah bagi matan Abi Syuja' atau judul dalam bahasa Arabnya At-Tadhibu fi Adillati Matnal Ghayah At-Taqriba fil Fiqh Syafi'i. Tetapi di paparan kita hanya tunjukkan pada kitab matan Abu Syuja' lah yang asal dan ada terjemahannya. Baik, kali yang terakhir kita baru saja memasuki dan adalah sedikit kita baca berdalil-dalilnya berkenaan rukun-rukun solat. Dimana rukun solat itu disebut dalam kitab matan Abu Syuja' ada 18. Karena beliau memisahkan antara tumakninah. Okay. Setiap perbuatan tumakninah tu dalam ruku', kemudian dalam i'tidal, dalam sujud dan duduk antara dua sujud. Jadi ada 4 tu dipisahkan dengan i'tidal bagi setiap perbuatan. Kalau kita gabungkan maka akan menjadi 14, kan? Akan menjadi 14 rukun. Manakala ada tambahan yaitu niat untuk keluar dari solat. Ini sebagaimana dikatakan oleh pengarang kitab At-Tadhib itu Syekh Mustafa Dib Al-Bugha mengatakan bahwa perkara tersebut ada yang berpendapat ianya tidak termasuk rukun akan tetapi sunat sahaja. Namun untuk menjaga khilaf dengan yang berpendapat bahwa perkara tersebut adalah merupakan rukun, maka dimasukkan sekali. Okay. Satu, kalau kita baca dalam kitab lain, ringkasan matan mazhab Syafi'i ini seperti kitab Safinatun Najah, dia menyatakan ada 17 rukun solat. Ini sama seperti ini, cuma dibuang satu yaitu niat keluar dari solat tidak dimasukkan. Okay. Jadi kalau tidak dimasukkan itu artinya ada 17, manakala masing-masing dari tumakninah kalau kita masukkan sekali maka jadilah 13 rukun. Okay. 13 rukun. Ya, adapun yang terakhir disebut wa tartibul arkani ala ma dzakarnahu. Serta tertib sesuai mengikut urutan yang telah kita sebutkan. Ini berdasarkan hadis yang sama yang banyak kali kita ulang pada sebelum ini, yaitu tentang hadis musi'us shalah. Itu orang yang solatnya tidak elok. Ini disolat tanpa tumakninah. Jadi Nabi telah tunjukkan di situ satu persatu mengikut urutan, dan dari hadis inilah para ulama mengistinbatkan bahwa wajibnya rukun solat. Baik, kita masuk. Wasunanuha qabla dukhuli fiha syai'an. Sunat-sunat sebelum memasuki di dalamnya ada 2. Okay, maksudnya apa? Sebelum melaksanakan solat ada 2, yaitu al-adhan wal iqamah. Adzan dan juga iqamah. Okay. Wa ba'da ad-dukhuli fiha syai'an at-tashahhudul awwalu wal qunutu fi subhi wa fil witri fi nisfi tsani min syahri Ramadan. Dan juga ketika melaksanakan salat maka ada 2. Ada 2 perkara sunat. Ini kalau di dalam kitab Fiqh Mazhab Syafi'i ini lebih terkenal sebagai panggilannya sunat ab'ad. Sunat ab'ad yang mana kalau ditinggalkan maka digalakkan untuk digantikan dengan sujud sahwi. Jadi ada 2 perkara sunat ketika melaksanakan salat, yaitu tasyahudul awwalu, tasyahud awal atau tahiyat awal. Ini duduk tahiyat awal serta membaca tahiyat awal itu. Wal qunutu fi subhi wa fil witri. Okay. Dan yang keduanya adalah membaca doa kunut di dalam salat subuh dan juga di dalam salat witir pada separuh kedua daripada bulan
Ramadan. Maksudnya pertengahan bulan Ramadan. Bermula 16 lah. Okay. Bermula 16 Ramadan, maka disunatkan membaca doa kunut. Jadi dalam mazhab Syafi'i doa kunut hanya ada 2, yaitu pada salat subuh dan salat witir. Adapun kunut nazilah, maka itu dia mengikut keadaan lah. Apabila ada perintah dari pemerintah untuk melaksanakannya, maka barulah ianya dilaksanakan. Oke. Jadi dalil berkenaan perkara ini dijelaskan di dalam hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim dari Malik bin Al-Huwairith bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza hadaratis shalah falyu'adzin lakum ahadukum wal ya'ummakum akbarukum." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Apabila telah tiba waktu solat, maka hendaklah salah seorang di kalangan kamu mengumandangkan azan, yu'adzin. Yu'adzin ini melakukan azan. Wal ya'ummakum, dan hendaklah yang menjadi imam bagi kamu akbarukum, orang yang lebih besar atau lebih tua. Oke, maksudnya orang yang lebih tua. Dan ini dapat ditafsirkan dengan mungkin dari segi tua, dari sudut ilmunya, ataupun dari sudut usianya. Oke, secara zahirnya orang yang tua ini adalah, atau orang yang besar ini adalah orang yang tua dari sudut usia lah. Manakala dalam hadis riwayat Abu Dawud dari Abdullah bin Zaid mengatakan, wa qulta idza qumta ila shalah Allahu akbaru Allahu akbar. Apabila engkau hendak mendirikan salat, maka ucapkan Allahu akbar Allahu akbar. Maksudnya dia ajarlah dalam hadis ini, dia mengajarkan lafaz azan sebagaimana yang kita semua sedia maklum. Oke. Kecuali pada azan salat subuh, dalam hadis dinyatakan bahwa selepas hayya 'alal falah maka ada tambahan as-salatu khairum minan naum sebanyak 2 kali, yakni bagi salat subuh. Dan jawabannya menurut mazhab Syafi'i adalah sadaqata wa bararta wa ana 'ala dzalika minasyahidin. Ataupun dalam sebagian buku-buku salat kan lebih ringkas sedikitlah, sadaqta wa bararta. Ada juga yang menambah sadaqta wa bararta wa ana minasyahidin. Tapi ini wa ana 'ala dzalika minasyahidin. Sama sajalah. Maksudnya benar dan baiklah ucapan itu, aku pun yang demikian termasuk dari orang-orang yang menyaksikan. Oke. Dari segi dalilnya wallahu alam, saya pun tidak pasti dalilnya. Tapi inilah yang dinyatakan oleh para ulama tentang jawaban as-salatu khairum minan naum. Sebagian ulama ada yang mengatakan jawabannya sama saja. Oke, kalau kita tidak tahu, mengambil daripada keumuman hadis Nabi bahwa azan itu dilakukan dan dijawab dengan apa yang diucapkan oleh azan tersebut sama, kecuali pada hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah sahaja yang jawabannya adalah la haula wala quwwata illa billah. Okey, la haula wala quwwata illa billah il aliyul azim. Ada yang menambah tambahil aliyul azim. Okey. Lafaz-lafaz tersebut semuanya tertera di dalam riwayat hadis Bukhari, Muslim dan lain-lain. Seseorang yang mendengar azan maka disunatkan mengucapkan seperti yang dikumandangkan muadzin. Muadzin orang yang azan. Kalau kita bilang Bilal, sebenarnya Bilal adalah nama orang, di mana orang yang pertama sekali yang menjadi tukang azan bagi kaum muslimin. Apabila azan telah selesai, maka dianjurkan membaca selawat ke atas Nabi serta berdoa seperti yang terdapat dalam hadis-hadis yang sahih, yaitu doa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Ada yang menambah innaka la tukhliful mi'ad. Okey, kesemuanya baik untuk diamalkan. Imam Muslim dan lain-lain meriwayatkan dari Abdullah bin Amr, dia mendengar Rasulullah bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu mendengar muadzin mengumandangkan azan, maka ucapkanlah seperti apa yang diucapkan, lalu bacalah selawat untukku, yakni Allahumma shalli ala Muhammad sekurang-kurangnya. Yang paling baiknya seperti dalam tahiyat kita baca. Kerana barang sesiapa membaca selawat untukku sekali, maka Allah akan mengucapkan selawat untuknya 10 kali. Kemudian mintalah wasilah untukku. Wasilah ni iaitu ati Muhammadanil wasilah wal fadilah. Itu maksud doa memohon wasilah. Okay? Kerana itu adalah merupakan darjat di syurga yang tidak diberikan kecuali kepada seorang hamba Allah. Ini wasilah yang diberikan kepada Nabi Muhammad saja itu
syafaatul uzma. Okey, syafaatul uzma. Yang mana syafaatul uzma ni hanya Nabi saja yang diberikan. Aku berharap maka akulah hamba tersebut. Sesiapa yang memintakan wasilah kepada Allah untukku, maka dia berhak mendapatkan syafaatku. Jadi doa ni baik. Mudah-mudahan dengan kita mengamalkan selalu membaca doa selepas azan. Kerana dalam doa tersebut ada permohonan agar Nabi diberikan wasilah. Maka kata Nabi, maka dia berhak untuk mendapatkan syafaat aku. Syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari dan lain-lain meriwayatkan dari Jabir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala hina yasma'un nida, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Halat lahu syafaati yaumil qiyamah." Okay. Siapa yang baca doa tersebut, maka kata Nabi di ujungnya, halat lahu, maka dia berhak untuk mendapatkan syafaatku, syafaati yaumil qiyamah, di hari kiamat. Hadis ini riwayat Imam Bukhari dan lain-lain lagi. Jadi hadis ini adalah hadis yang sahih. Cuma tidak ada tambahan tambahan dia innaka la tukhliful mi'ad. Ini ada pada hadis yang lain lah. Okay. Tambahan tersebut yang biasa kita amalkan, maka itu juga ada di dalam hadis yang lain juga. Kalau tidak silap saya ada dalam kitab Hisnul Muslim juga. Okay. Selawat dan doa setelah azan disunatkan bagi muadzin yang telah mengumandangkan azan. Jadi bukan orang yang dengar azan saja. Orang yang azan itu sendiri, mengumandangkan azan itu sendiri juga disunatkan membacanya. Dia membacanya dengan suara yang lebih rendah dari lafaz azan dan terpisah, agar orang tidak mengira bahwa doa itu adalah sebahagian daripada azan. Jadi jangan baca di mikrofon. Allahumma rabb hadhihi da'wati. Jadi dia, sebagian orang akan salah sangka, dia ingat selepas azan mesti baca doa tu kuat-kuat. Sebenarnya doa tu cukup dibaca perlahan, sekadar didengari oleh diri sendiri. Okay. Khusus untuk hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, maka jawapannya la haula wala quwata illa billah, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Manakala as-salatu khairum minan naum, orang yang mendengar dianjurkan. Dia kata dianjurkan. Sebagian ulama dia pisahkan. Ada satu perkataan dianjurkan ni satu mustahab. Mustahab ni disukai. Okay? Dianjurkanlah. Kadang-kadang perkara yang mustahab ni kadang-kadang tidak berdasarkan dalil. Okay? Seperti mana contoh melafazkan niat di dalam solat. Sebagian ulama dalam mazhab Syafi'i mengatakan ianya mustahab. Melafaz, maksudnya dia sebut dengan lidahnya, mulutnya, nawaitu ataupun usalli dan seterusnya. Cuma ianya tidak dijaharkan, tidak dikuatkan. Cukup sekadar didengari oleh diri sendiri saja. Maka demikian, okay? Dalam masalah as-salatu khairum minan naum, para ulama mengatakan kita dianjurkan membaca sadaqata wa bararta. Engkau maha benar, engkau maha indah, wa bararta wa ana minasyahidin. Wa ana ala dhalika, wa ana ala, macam mana dalam kitab tu, wa ana ala dhalika minasyahidin. Dan aku yang demikian termasuk dari kalangan orang-orang yang menyaksikan. Ini menyaksikan ini syiar Islam, ya, dengan azan, kemudian solat berjemaah dan seterusnya. Kemudian disunatkan juga bagi orang yang mendengar iqamah setelah selesai mengucapkan seperti apa yang diucapkan ketika azan, kecuali pada kalimat qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah, yang ini doanya ataupun bacaannya adalah aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard wa ja'alani minas salihin ahliha. Itu ada dalam, siapa yang belajar belajar fardhu ain di sekolah-sekolah, biasanya memang ada di dalam kitab ataupun buku amali solat. Okay. Yang ini disebutkan bahwa ada diterangkan di dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud. Okay. Jadi nanti saya coba rujuk semula lah. Semua ada diterangkan lafaznya secara langsung dalam hadis tersebut ataupun bagaimana penerangannya. Okay. Jadi kita itu perkara sunat yang pertama. Ini qabla dukhuli salah. Manakala yang kedua ba'da dukhuli fiha,
setelah masuk di dalamnya, setelah masuk dalam solat. Maka ada dua perkara yang sunat. Apa dia? At-tasyahudul awal. Okey, tasyahud awal. Tasyahud awal ni ialah kita membaca asyhadu an la ilaha illallah, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, atau riwayat yang lain at-tahiyyatu lillah was salawatu wat thayyibat, assalamu alayka ayuhan nabi. Ada riwayat yang lain mengatakan as-salatu ala nabi. Okey, maka ini khilaf lah. Sebagian ulama kata kita kena ubah assalamu ala nabi, assalamu ala nabi. Sebahagian ulama ada kata tetap dikekalkan seperti mana yang diajarkan oleh Nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Kalau bagi saya sendiri kita kekalkanlah karena itulah yang Nabi ajarkan. Adapun assalamu ala nabi ini ijtihad dari para sahabat lah, mengikut kaidah bahasa Arab. Sebenarnya boleh saja diamalkan mana-manalah di antara tersebut dan tidak perlu saling menyalahkan ataupun mengatakan hanya salah satu betul, yang lain salah atau tidak betul. Okey, kita boleh jadikan ianya sebagai satu sunnah kepelbagaian lah. Kita boleh pilih lah mana assalamualaikum, mana assalamualaikum. Sebagaimana kita baca tasyahud, ada yang baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, atau ada yang membaca at-tahiyyatu lillah was salawatu wat thayyibat. Kedua-duanya boleh kita amalkan, atau dengan zikir-zikir yang lain ketika tahiyat sebagaimana yang terdapat di dalam hadis-hadis Nabi yang sahih. Kita boleh rujuk kitab Al-Adhkar antaranya yang ada beberapa riwayat, atau dalam kitab Hisnul Muslim juga ada menyatakan antara sunnah-sunnah ataupun pilihan lah yang boleh kita baca ketika itu. Baik. Jadi tasyahud awal ni adalah berdasarkan hadis riwayat Bukhari bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri setelah 2 rakaat pada waktu zuhur. Baginda tidak duduk tasyahud awal. Setelah selesai dari solat, baginda pun mengerjakan sujud sahwi sebanyak 2 kali lalu memberi salam. Jadi pernah satu ketika Nabi, dalam hadis yang sahih, Nabi tidak melaksanakan tahiyat awal. Nabi ketika sepatutnya Nabi duduk membaca tahiyat awal, Nabi berdiri terus. Jadi salat Nabi itu tanpa tahiyat awal. Tanpa duduk tahiyat awal. Nabi terus saja. Tapi sebelum memberi salam, Nabi melakukan sujud sahwi. Ini sujud sebanyak 2 kali sebelum memberi salam. Ini menunjukkan bahawa Nabi buat sujud sahwi itu kerana Nabi terlupa membaca tahiyat awal. Maka ini menunjukkan bahawa tahiyat awal itu disunatkan bagi kita untuk membacanya. Kalau kita tertinggal, maka kita mengikuti perbuatan Nabi, di mana Nabi sendiri membaca bacaan sujud sahwi. Cuma bacaan sujud sahwi ini apa dia? Ini sebagian kalau dalam kitab-kitab kita boleh rujuk. Kitab-kitab amali solat yang diajarkan di sekolah-sekolah, bacanya subhana man la yanam wa la yashu. Subhana man, maha suci Allah yang la yanam, yang tidak tidur, wa la yashu, dan tidak lupa. Tapi ini tidak diriwayatkan dalam mana-mana hadis lah. Tapi dihikayatkan bahwa ianya terdapat dalam amalan ataupun seorang ulama ataupun wali yang bermimpi lalu diajarkan bacaan tersebut. Dan sebab itu ada ulama yang kurang bersetuju. Ada yang mengatakan kita tetap membaca subhana rabbiyal a'la atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Okey. Sebagaimana bacaan dalam sujud kebanyakan, atau bacaan lain subuhun quddus rabbul malaikatu warruh. Kita boleh baca yang mana-manalah. Atau sebenarnya kalau orang mau baca doa apa sekalipun, maka dia tidaklah menjadi satu kesalahan. Kerana membaca doa ketika dalam sujud dengan doa-doa apa sekalipun, termasuk doa yang kita hajati, maka sebagian ulama mengharuskannya, membolehkannya, kerana waktu itulah waktu di mana salat kita keadaan kita paling hampir dengan Tuhan, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mohonlah dengan berdoa apa saja yang kita hajati. Maka kalau diambil kira begitu, maka tidak ada menjadi masalah kita membaca subhanallahi la yanamu wa la yashu. Cuma janganlah kita sandarkan amalan tersebut berdasarkan dari hadis Nabi atau sunnah Nabi atau Nabi yang ajarkannya. Cukup begitu. Okey. Yang kedua, kunut di dalam salat subuh dan juga witir di pertengahan bulan Ramadan, terakhir bulan Ramadan. Ini 16 sehingga 29 atau 30 Ramadan. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Al-Hakim
dari Abu Hurairah, dia berkata, apabila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengangkat kepala baginda dari ruku pada waktu sholat subuh dalam rakaat kedua, baginda akan mengangkat kedua belah tangan dan membaca Allahumma hadini fi man hadait sehingga akhir. Oke. Cuma kalau tidak silap saya lah, dalil tentang bacaan Allahumma hadini fi man hadait ini diriwayatkan ada pada sholat witir. Oleh karena sholat witir, kunutnya lebih kurang sama pada sholat subuh juga, maka para ulama mengkiaskan saja mengambil bacaan dalam witir itulah juga yang akan dibaca di dalam sholat subuh. Oke, jadi bacaan penuhnya apa? Sebagaimana riwayat dari Abu Daud, riwayat Abu Daud dari Al Hasan bin Ali, cucu Rasulullah. Dia meriwayatkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada aku beberapa kalimah di dalam sholat witir. Ini sholat witir malam. Okay. Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, barik li fi ma a'tait, wa qini syarra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Cukup sampai di situ. Adapun tambahannya maka itu bagian ulama mengatakan sunat ditambah. Sunat kita menambah selawat kemudian ditutupi, ataupun ada doa lain, tidak menjadi masalah karena ianya yang penting doa Allahumma hadini fi man hadait tersebut dibaca. Okay. Hadis riwayat At-Tirmidzi menyatakan bahwa kami tidak menemui hadis dari Nabi tentang masalah kunut pada salat witir yang lebih bagus daripada hadis ini, yaitu hadis Allahumma hadini fi man hadait. Imam Abu Daud meriwayatkan bahwa Ubay bin Ka'ab mengimamkan para sahabat pada bulan Ramadan, maka beliau membaca kunut pada separuh terakhir dari bulan Ramadan, maka perbuatan sahabat adalah merupakan hujah yang tidak ada yang mengingkari, selama tidak ada yang mengingkari. Jadi kesunnahan membaca kunut dalam salat witir pada bulan Ramadan ini diambil dari perbuatan Ubay bin Ka'ab ketika mengimamkan para sahabat. Dan ini tidak menjadi sunnah lah. Sunnah Khulafa ar-Rasyidin. Karena dia berada pada zaman Nabi, pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab. Ubay bin Ka'ab ini diperintahkan oleh Umar, Amirul Mukminin ketika itu. Khalifah Umar bin Al-Khattab, dia diperintahkan untuk menjadi imam. Maka Ubay bin Ka'ab pun mengimamkan sebulan penuh. Maka dari situlah bermulanya salat tarawih secara berjamaah sebulan penuh di bulan Ramadan. Berbeza dengan pada zaman Abu Bakar dan Rasulullah SAW yang mana salat witir hanya berlaku selama 3 hari sahaja. Baik. Oke, selesai. Matan yang baru ini berkaitan wahai atuha khamsatu asyara khaslatan. Oke, hay'ah. Jadi sunat hay'ah ada 15. Ini sunat hay'ah ini sunat ketika dalam solat yang mana ianya tidak perlu diganti dengan sujud sahwi sekiranya ditinggalkan. Oke, sekiranya tertinggal. Adapun kunut subuh tadi ataupun kunut witir, adakah dalil yang menyatakan Nabi menggantikannya dengan sujud sahwi? Ini tidak. Ini qiyas. Ijtihad para ulama dalam mazhab Syafi'i. Juga mazhab Maliki lah. Kunut subuh ni mazhab Syafi'i dan mazhab Maliki yang mengatakan ada kunut dalam salat subuh. Adapun yang mengatakan tidak ada kunut dalam salat subuh adalah mazhab Hambali dan juga mazhab Hanafi. Oke, mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi tidak ada kunut. Kalau siapa pernah salat di Masjid India, orang India kebanyakannya bermazhab Hanafi, maka mereka tidak melaksanakan kunut dalam salat subuh. Jadi ini merupakan perkara khilafiyah yang mana ianya tidak boleh kita ingkari, tidak boleh dijadikan sebab untuk perpecahan sesama umat Islam karena ianya merupakan perkara furu', cabang di dalam agama, bukannya usul, masalah prinsip yang mana tidak boleh ada perbezaan. Prinsip, masalah usul, ini masalah akidah, walaupun sebenarnya dalam masalah akidah ada juga cabang-cabang dia. Okay? Tapi secara asasnya tidak boleh ada perbezaan. Seperti kalau Tuhan itu satu lah. Tidak mungkin ada yang kata Tuhan dua.
Kan? Itu tidak boleh ada perbezaan. Demikian ya Allah memiliki sifat, Allah memiliki nama, kemudian dan seterusnya lah di dalam pelajaran ilmu tauhid yang kita pelajari selama ini. Wallahu a'lam, saya kira cukup dulu untuk malam ini. Insyaallah kita akan sambung lagi selepas ini pada apa namanya nih? Hayat nih, sunat hayat nih. Oke, okay? Sunat hayat atau sunat fi'liyah. Ya, hayat ada 15 yang mana ini kita akan bahaskan satu persatu pada masa akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.